school mat noko saltam wati wama bai haka khlaiei tongkha tabuk obono je kamini lukurok tane tane salai tonglaikha je o school no tabuk bono sramui nargai maya hingke ulote bo ka khlaiei thangnai hinei tai a elerkani school a jagao kaisano je o school o wansa tripura monopuri bosti a jagao no poriui tongo hinei o jagani je o school o pori tongnai rok ni sarai rok ni khoktui sung khanai mangkha tai a school o phorongui tongnai je master bo saka o madono musukrok elekani musukrok o jagano ada charo phaio ba sarai phorongui tongma charo rokono o mado musukrok ada rphaiei digara rok sewa amadono charo rok hinei je a jaga phorongui tongnai master bo serai serai sai khanareka tai a school kanani je bridge tongmani aingtui Bangali Monopuri bosti a lama tungyo thanglaisu khalailaimani a bridge bo haino tini o school buskangni te kitche wati wakhano bai thanani chansungui tongkha tabo school ni mung hingke Jugal Kishore Nagar SB school je Jompuijora RD block Sipaijora district Tripura o jagao tini mohai obostha ngui tongkha je belaikhano wana ma misincha tai salsa salni wati wakhangkhano o school bo kakhlai thangsinai tai o bridge bo bai thangsinai asaka mohai birimano kalai laijak tabo o kamini lukurok hadi hingke khapani takotoi bo husang je o school ni je phorongui tongnai master tamu saklaikya je lokorono je hastai hapangno norok khanai nai bin khoktungni serai serai hambai puilan kubilang wati bo lamsogo khapangni takotoi bo husang je norok o jaga nugui makhana ni background no belaikhano hakuagoi school bwskango hakuagoi tini tui be baksa mixingui thananai tongkha je sindai ni tui bamo belaikhano gana je wati wamang koyekdin noka saltam thagya koroi wati wai tongmani bagoi tini oha je school mat obo kuagoi thangnani nangka aboni tui je sungtini o jaga je oroni phorongui tongnai je borong ganang sing sarbai sung tebo serai serai kok sawi ni lainai obo tamoni bagoi tini o hakuagoi thangnani nangka sungabono kaham tebo serai serai sawi malanya se sa sagode obo tini tamni bagoi asuk mohai obo sangnani nangka obo to agi kisisa tui kisisa sokwakjak gangga school to sindai gana angka sindai to tabu kuram di belai thukmani bagai nai angka yang haching ko tui telango angka yang mat tui kosok angka tebo kosok thangka angka tabuk tebo war khata prai school ni mat oro 100% bisingo prai 40% no motamuti kuak jakta odek mana yoba ta je obo o jaga boundary ro khri boundary krin bagani to tui ang sindai baka goinai kosogoi nai kuakta asta nung to nugui makhasa o school to obo to school nung na khakhayo agi ning na uila pop thoni tabo obo kuakte tai salnei ba tai salsa thagya kari mo hake je wati wakhang ke obo je nokka sam to moni school ka sam omo son chu kuang nani palangi tong omoni tei nang hastai hapamo tam sana mo sungje agi to aro jodi school tongkhangka bo kuak mani jagao to school tlang thangkamo angko to onek osubida kamo tabo school no ayon sato tlangene kisa to safety ka talang thanai ta o school to abon bagai nai ang koyo jahas ta hapang rokno oro jehetu BSc ni ko abokaisen mat ni mano oro serai rok thungo angkate oro ni local log thungo be jotono abon bagai mat no tewa sahan hai oro repairing karanya ka hampe sanamu ke chau aita abunani ko koi munta saro mo tam kan omo to Jekanagar kami no kalayo omo pando ko Jekanagar BSc no ADC village Jekanagar ADC village panchayat bo Jekanagar panchayat ani mo asrai dia ko no ni master ta
Hingga tabuk je sing to khane makani khokti jogol Kishinogor school mat tini abo bai tongkha. Hingga kapani takhote busong nar khane makana sin borong bana sara jaga bo bini school jaga bo jaga phrangi tongnai inggai je o mat bai tongmani no tuye bo srai ka sai khana je haste ha pangno bo omono dabi kaisa sanka je o mat no sen nai kaisa kaham ke khlai tisai manani thangni bo omono